Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, teˇ nyi ma awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ chehˇ cawˬ sha g'aw shaˉ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 23 hk'awꞈ nawˬ ve maˍ pa 23 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ma ka naˉ 8 ma, awˬ leh meuˇ gaˬ la ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hpawˇ daꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'aˬ ve teˇ taw lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Yaˇ ehˉ htaˇ laˇ, yaˇ nehˬ htaˇ laˇ, chaw mawˇ ehˉ htaˇ laˇ, chaw mawˇ lonˉ htaˇ laˇ, yehˬ teˇ yehˬ htaꞈ ngaˬ hui te a yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ yehˬ hkuiˉ daw ti kuiˬ awˬ ti lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ k'o, suhˆ hkuiˉ daw yehˬ hkuiˉ daw yehˇ k'o, haˉ pui hk'oˆ teh ve mehˆ k'oˍ miˬ k'oˍ hk'aw duˇ keu ve, venˇ hk'aw to hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yehˬ te a k'o, mvuhˇ hpe lo mvuh mvuh taˆ gaˇ k'o, oˇ miˬ k'oˍ hk'aw naˉ chaweh duˇ leh, miˬ hiˆ kaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ kaꞈ maˇ paˆ tuˬ awˬ pon yeˬ chaweh te ve k'oˆ k'o, yehˬ te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve law. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, yawˇ hui awˬ pon ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ shiˍ awˬ nu g'uiˬ jawˬ ve shaw hpoˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ guiˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o kaꞈ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ peu-eˬ ve teˇ hkui g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ, awˬ k'aw ji kaꞈ, awˬ leh meuˇ kaꞈ, daꞈ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ-e tuˬ tiˉ k'o loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ leh awˬ k'aw ji maˇ daꞈ ve, awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ-e ve kaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ leh awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ-e ve kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve daꞈ htawˇ awˬ leh meuˇ shiˉ maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve law. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve chaw yaˇ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha pfuhˇ taˍ ve teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve htawˇ, venˇbaˆ te leh Eˍdehˍ hkuˇ hk'aw g'a tawˆ k'ai leh chaw yaˇ hk'a shuˍ-ehˍ g'a hkeuꞈ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hkeuꞈ ve haˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ca hpehꞈ la taˍ ve law. Awˬ leh meuˇ shiˉ maˇ daꞈ la, awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ ve hk'e daꞈ tuˬ loˍ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 30 leh 38 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Lawˇtaˍ kaꞈ yawˇ ve awˬ aˉ shuˍ paˍ Aˍbraˍhanˍ geh te toˇ htaˇ daꞈ jaˇ. Teꞈ chiˉ k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ, paw la sha la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ lo ca chehˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ miˇ ma kaꞈ suh ve, yawˇ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ geh kaꞈ yawˇ k'awꞈ chehˇ leh, Mawˇbaˆ chaw Aˍmonˍ chaw k'awꞈ cawˬ la ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ maˇ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ leh meuˇ shiˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˍ liꞈ ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍhkanˍ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ lo paw la ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, hehˆ puiˉ hk'aw lo caw toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, yawˇ ve teˇ yehˬ teˇ k'oˍ haˉ pui baˬ pehˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, awˉ lawˉ peuˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ piˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ yawˇ hk'aw yawˇ juˆ pehˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ leh shu htaꞈ maˇ piˇ ve cuˇ yiˍ, shu htaꞈ maˇ piˇ ve awˬ bon awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ taˍ ve htawˇ, awˬ miˇ ma heuˆ maˇ jaˇ leh awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve pa taw, yawˇ ve awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi kaꞈ G'uiˬsha lehˬ nyi peˆ hpehꞈ k'ai tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Awˇziˆ kaꞈ yawˇ jawˇmawˇ taˍ te htaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ maˍ ve sheˆ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htawˇ, yawˇ paw g'a caˇ g'a dawˬ leh paw la sha la htaˇ yawˇ nyi ma uiˍ la leh te maˇ te cawˇ ve htaꞈ te pa taw, naˍ k'aˍ pui lo a naˍ diˍ lonˉ tawˆ la leh, chaw geh lo maˇ g'a chehˇ chehˇ te leh awˬ leh meuˇ suh k'ai taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw, chaw chi ma ma awˬ hk'aw lo 12 g'aˇ leuˆ yuˬ ve hk'aw g'a hkanˍ ve, yawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ leh meuˇ maˇ shuˉ daꞈ lawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hawˉ caˇ ve. Chi pa taw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ awˬ bon daꞈ leh awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, awˬ leh meuˇ k'o maˇ heˆ heˆ te yaˇ leh peu eˬ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'aw leh awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ kaꞈ awˬ leh meuˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 11, 27, 32 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ Uˉraˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve, peuˬ aˉ leh Haˍraˍ lo hpaw laˬ ve, G'uiˬsha kuˬ piˇ ve pa taw leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw maˇ heˆ. Shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha kuˬ yuˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa lonˉ chehˇ kuiˬ ve aˉ yanˇ htaꞈ g'a taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ kaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ piˇ pa taw yawˇ awˬ leh meuˇ daꞈ la ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 21, maˇ heˆ k'o 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 33, 30 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Maˍnaˍseˍ chi Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ ve yaˇ paˍ, Maˍnaˍseˍ jawˇmawˇ chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haiˬ jaˇ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ htaˇ yawˇ nyi ma k'awꞈ pa leh, chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve hk'aw yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ htaˇ lehˬ, daꞈ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ piˇ ve htaꞈ taˍ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, maˍ tuˉ raˆ hk'a shuˍ hkanˍ suh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh chehˇ ve chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ lehˬ chaw hk'awˇ dawˆ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ lo gaˬ awˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh Paˍraˍdiˇsuˆ lo g'a chehˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ bon maˇ daꞈ ve hk'e hpehꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon hk'aw lo awˬ leh meuˇ htaˇ daꞈ ve cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e te daꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ ma lo k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ tanˬ leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw g'a ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ 17 hk'awehꞈ htaˇ hk'a gaˬ lehˬ, awˬ pa geh chehˇ leh daꞈ jaˇ. K'awꞈ nawˉ 30 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, 13 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, shu mvuhˇmiˬ lo g'a tuꞈ hkanˍ kaꞈ, 30 hk'awꞈ htaꞈ tanˬ leh 110 hk'awꞈ hk'a gaˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ ve 80 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ ve chehˇ kuiˬ lo daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve pa taw g'a ve awˬ bon teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Moˉseˍ yuˬ lo k'o kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ tiˉ pehˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo paw la ve awˬ bon maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ bon k'awꞈ daꞈ jaˇ ve k'o, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ ve yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ shu haˍ ve yawˇ htaˇ yawˇ g'a uiˍ la ve. Chi pa taw yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ dawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te piˇ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ a shaꞈ 120 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ taˉ leh, yawˇ awˬ to htaꞈ G'uiˬsha yuˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Moˉseˍ lehˬ nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ve awˬ lawn Heh puiˉ hk'aw lehˬ 12 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve g'a mawˬ ve. Moˉseˍ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ dawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ daꞈ ve te piˇ hk'e, awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw daꞈ taˍ ve chaw hpehꞈ ve law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui taˇ dawˇ haˍ leh ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ leh meuˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu chehˇ ve chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, Yaꞈ sheh cuˇ yiˍ piˇ leh ka naˉ ve 7 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ gaˬ la ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi taˍ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ lawn k'o, taˍ ve kanˉ chi teˇ maˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ bon yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nyi ma uiˍ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ yeunˇ hkanˍ ve awˬ daꞈ ve k'oˆ ve hk'e, awˬ leh meuˇ k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ k'o pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ shaˍ teˇ shaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ leh meuˇ awˬ leh meuˇ k'ai chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ tuˬ ve awˬ meuˇ meuˇ neˇ la chehˇ-oˬ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ tuˬ awˬ pon leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, hpeuꞈ maˍ lehˬ nyiˇ teˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve chaw, co tiꞈ ha tiꞈ shiˍ uˉ tcuhˍ htaꞈ hk'awˆ laˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ ve hk'e le, awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ ve, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, maˇ nawˬ k'ai puiˉ ve shiˍ uˉ tcuhˍ hk'awˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 5, 25 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve te ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e leh, hteˇ ve cawˇ ve shiˍ uˉ tcuhˍ htaꞈ hk'awˆ laˇ tuˬ ve ceˇ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 4:8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ ve shiˍ uˉ tcuhˍ htaꞈ hk'awˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, 1 Peˍtruˆ liꞈ 5:4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Ca la yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh bon kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o shiˍ uˉ tcuhˍ g'a hk'awˆ tuˬ ve cawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui daꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'aˬ teˇ taw lo gaˬ-oˬ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ chehˇ ve laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo taˍ-oˬ. Awˬ k'aw ji teˇ taw lo gaˬ-oˬ ve laˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehnˇ taˍ-oˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ taw gaˬ ve laˇ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ vawˆ ciˇ taˍ peuˬ. G'uiˇ ve htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ pon shi uˉ tcuhˍ gu teh taˍ peuˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ-oˬ ve, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, shi uˉ tcuhˍ g'a hk'awˆ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai leh, G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo leh ciˍ yanˍ tuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ peuˬ laˇ, awˬ k'aw ji laˇ, awˬ leh meuˇ laˇ, hk'a dehꞈ fuiˍ nyi pehˍ nyi ve hk'aw, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma yeˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pon bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve awˬ hk'aw coˇ caˇ leh kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui kanˉ g'a te ve hk'a peu-eˬ ve awˬ leh meuˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ ve pa taw, awˬ hkuiˉ peuˬ kaꞈ hk'a leh te leh awˬ k'aw ji kaꞈ hk'a leh gu taˍ leh awˬ leh meuˇ awˬ bon yuˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ nyi ma dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma tuꞈ hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ. Chehˇ ha cawˬ ha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma loˍ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ga laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve kanˉ te ve hk'aw lo uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.